Di van du rojên dawîn de hevdîtinên gelekî krîtîk diçine serî li bajarê Stenbolê. Şandeya Bereya Aştî û Azadiyê li Stenbolê piştî ku li Enqerê hevdîtina xwe li gel Wezareta Derve pêk anî, li Stenbolê jî li gel şandeya Fransî, Emrîkî û her wiha komên Tirkmenan li hev kom bûn û her wiha ji bo dahatûya siyasî ya çareseriya Sûriyê di vî warî de hevdîtinên krîtîk pêk tînin. Doh hevdîtineke krîtîk pêk hatibû li gel şandeya Emrîkî di navbeyên kariya şandeya Bereya Aştî û ya Azadiyê. Niha derbarê vê yekê de em ê nûnerê rêxistina Aşûriyan Gabriel Mûşê wergirin û her wiha di naveroka wê hevdîtinê de çi çûne serî em dixwazin jê fêr bibin. Birêz Gabriel, em dixwazin ji we fêr bibin. Doh we hevdîtinek pêk anî li gel şandeya Emrîkî. Çi hate axaftin û her wiha çi hêviyên we peyda bûn ji wê hevdîtinê؟ شكرا لكم امس التقينا مع كامل الفريق الامريكي العامل على الملف السوري وفي الحقيقة هذا هو اللقاء الثاني. اللقاء الأول جرى في مدينة الحسكة بعد أيام من تأسيس جبهة السلام والحرية. في هذا اللقاء عرضنا رؤيتنا السياسية بإيجاز للوفد الأمريكي الذين اطلعوا عليها سابقا، وأكدوا أنهم يتقاطعون معنا في الكثير من هذه الرؤى، وأن المبادئ التي قدمتها الجبهة تصلح لتكون أساسا لبناء دولة ديمقراطية حديثة تتمتع فيها جميع القوميات بكامل حقوقها القومية ضمن إطار وحدة سوريا أرضا وشعبا. أيضا أكدوا على أن السياسة الأمريكية لن تتأثر بنتيجة الانتخابات التي جرت في الولايات المتحدة، لكنها ستستمر في دعم تنفيذ القرار الدولي لأنه يعتبر خريطة طريق للحل السياسي، وأيضا دعم المعارضة والحرص على وحدتها. وأكدوا بأنهم في هذا الإطار سيدعمون الحوار الكردي الكردي كجزء من حوار شامل يشمل كل المكونات من عرب وكرد وسريان آشوريين على طريق توحيد المعارضة السورية، وبما يقوي من أوراقها على مائدة التفاوض الذي ترعاه الأمم المتحدة من أجل تطبيق القرار 2254. Gotina em ê piştevaniya we bikin, tiştê ku min fêm kir, bi her awayî ji bo yekîtiya opozisyonê hevdîtinên di navbera Kurd û Kurdan de jî hevdîtineke gelekî serkeftî ye. Di vî warî de Emrîka hûn çi hêviyê jê dikin piştî bi taybetî vê hevdîtinê ji bo çareseriya Sûriyê, ji bo bi taybetî mafên demokratîk ên pêkhateyên li Sûriyê? نحن نعتبر الولايات المتحدة ذات دور كبير، ووجودها في مناطق شرق الفرات يعزز من عملية الاستقرار في منطقة شرق الفرات وفي سوريا أيضا، ونعتبر دورها أساسيا في الضغط من أجل الدفع بالعملية السياسية وفق القرار 2254. علاقتنا معها نحن أكدنا وهم أكدوا بأننا أصدقاء وشركاء من أجل الوصول إلى حل سياسي يرضي تطلعات الشعب السوري. Gelek spas dikin Gabriel Mûşe, nûnerê rêxistina Aşûriyan Herêmê. Belê Gabriel Mûşe derbarê hevdîtina li gel koma Emrîkiyan de em agadar kirin. Emrîkî di vî warî de di daxuyaniya xwe de gotine em ê mil bidin bi taybetî van hewlên şandeya Bereya Azadiyê, Aştî û Azadiyê ji bo ku yekîtiya opozisyonê jî bê parastin, hevdîtina Kurd û Kurdan jî gelekî girîng e û her wiha mafên demokratîk yên pêkhateyên din ên Sûriyê jî di vî warî de li gor daxuyaniyên ku ji aliyê endamên vê şandeyê ve têne ragihandin wê li ber çav bêne girtin ku ev tevger di heman demê de dozê dike ew yasaya 2254 were cîbicîkirin di demek zû de ji bo vê yekê jî zextê li Emrîkayê, li Fransayê, li Tirkiyê û her wiha di van demên pêşiya me de jî li hinek welatên Ereb jî bikin wekî agahiyên ku me ji wan weregirtine.